Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti nasantuan a kasuratan iti libro ni San Lucas, Kapitulo 23, versikulo 1, agingga 55. Daytoy pakasaritaan papagayam, ket paset ti panakikaykay sa ti Ferds Caballero YouTube channel, ita a Semana Santa, kas panagnilin, ken pananglagip iti panagtutuok ni Hesukristo, tapno masubot ti basbasol, ti sangalubungan. Maiyawat ni Jesus ken ni Pilato. Timakder dagiti ami nakamkamang ti Sanhedrin, ket impanda ni Jesus ken ni Pilato. Rinugyan dati nagiparang kadagiti pammabasol ken kuana. Natiluan mi dayto tao ang mga lalilaw kadagiti kailyan mi. Iparparit na ti panagbayad iti buwis iti imperator. Kung na pa nga iso ti Kristo amay nga ari. Si kakadi ti ari dagiti Hudyo. Sinaludsod ni Pilato. Nasa umon. Insungbat ni Jesus. Ket kinuna ni Pilato kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti tattao. Awan masaraka kapakaigapuan iti pan nakadusa daytoy na tao.
Ngem inyad addada tinagkuna. Papaan iti panursuro na. Sugsugan na dagiti tattao amang riribok iti intero a Judea. Inrugi na iti Galilea katita at naditoyan. Ni Jesus iti saklang ni Herodes. Taga Galilea kadidayto na tao? Sinaludsod ni Pilato idi mangeg na daytoy. Kat naamuan na ang naggapu ni Jesus iti lugar nga iturayan ni Herodes. Imbaon na nga rod ken ni Herodes nga adda ijay Jerusalem. Nabayagan akayat ni Herodes a makita na ni Jesus. Maragsakan unay idi may datag kenkwana. Tanadamag na ti maipapan kenkwana. Kat ninamnaman na ti makakita iti milagro nga iparang ni Jesus. Adu ti sinaludsod ni Herodes. Ngampulos asaan asimungbat ni Jesus. Adda ang nakatakder sa jay dagiti panguluan a papadi ken mamaestro iti linteg. Ket indatagda dagiti agkakadagsen a pammabasulda ken ni Jesus. Pinagang-angawan ken linalais ni Herodes ken dagiti soldado. Kinawasanda ni Jesus iti narangrang alupot, sada pinaisubli ken ni Pilato. Manipod iti daydi nga aldaw, aggayemen da Herodes ken Pilato, numan pay agginginura da idi. Maikaddeng amatay ni Jesus. Pinaayaban ni Pilato dagiti panguluan a papadi, dagiti agturay, ken dagiti tattao. Kinunana kadakwada. Insaklang yu kanyak na ito na tao kat imbagayong al-alilawan na dagiti tattao. Inusik ko iti imatang yu kat awan na sarakak na inaramid na kadagiti ipapabasol yu kankwana. Uray ni Herodes, awan na sarakan na. Isut gapuna pinaisubli na kadatayo. Awan na aramid da ito'y na tao apakaigapuan iti pan nakapapatay na. Ngarod, pasaplit kulaeng sa konto palupusan. Ngem sangsang kamaysa dagiti tattao anang ipukkaw. Papatay mo! Papatay mo! Ni Barabas tiket mi away-awayam! Papatay mo! Ni Barabas tiket mi away-awayam! Papatay mo! Naibalod ni Barabas, gapo iti riribok ana aramid iti syudad, ken gapo tapim matay. Kayat ni Pilato away-awayaan ni Jesus, isut gapo na a kinasauna manen dagiti tattao. Ngem impukkaw da. Pailan sa miti cross! Pailan sa miti cross! Pailan sa miti cross! Pinitlo ni Pilato tinagkuna kadakwada. Anya ka diti basol na. Awan na sarakak nga inaramid na pakaigapuan ti pan nakapapatay na. Pasaplit kulaengen sa kunto palupusan. Ngem inyad adda dagiti tattao tinangyikis, amailan sa ni Jesus iti krus. Ket iti kamaudyanan na, naipangag ti dawat da. Ingkadeng ni Pilato ti sentensya kaskid daw da. Winayawayaan na ti lalaki akayat da. Tinaibalod gapu iti riribok ken pammapatay. Ket inyawat na ni Jesus kadakwada, tapno aramiden da, ti kayat da. Mailansa ni Jesus iti krus. Impanaw dagiti soldado ni Jesus. Iti dalan, nasabet dati may sa alalaki nga agnagan Simon at aga Cyrene, a naggapu iti away. Ket agturong iti syudad. Tiniliw da, ket impabaklay da kenkwana ti krus, sada impasaruno ken ni Jesus. Adu atat tao ti simurot ken ni Jesus.
Sumagmamano kadakwada ti babae. Sangsangitan ken dungdungawan da ni Jesus. Tinalyaw na ida ket kinunana. Babae at taga Jerusalem, didak sangitan. Dagiti bagbagiyo ken dagiti anak yu kiti diti sangitan nyo. Tao masidagan ti aldaw apan nagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak. Dinagsikog ken nagpasuso. Daytanto ti tiyempo apan nagkuna dagiti tattao ken bambantay. Tupakanda kami. Ken kadagiti torturod. Gaburanda kami. No kastoy ti maaramid. No naata ti kayo. Anyan tukit din no nagango. Adda dua a kriminal nga inkuyog da a mapapatay met a kagiddan ni Jesus. Ididemteng da iti lugar a managan banga-banga. Inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met ti dua a kriminal. Maysa iti makannawan, ket ti sabali iti makannigid ni Jesus. Kinuna ni Jesus. Ama, pakawanam ida, tadidaam mo dararamidan da. Nagbibingayan dagiti soldado dagiti pagananay ni Jesus, babaan iti panagbibinunot da. Nagtakder sadyay dagiti tattao nga agbuybuya. Idinto talinalais dagiti panguluan a Hudyo, akun kunada. Insalakan na dagiti dadduma. Insalakan naman nga ti bagina no iso ti Kristo a pinili ti Diyos. Linais met dagiti soldado. Imma sidagdaken ni Jesus, sada inyawatan iti suka. Kinunada. Isalakan mo tabagim no si kati ari dagiti Hudyo. Adda kastoy a naisurat iti ngatuan ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinagpabainan ti maysa a kriminal a nailansa. Kinunana. Saan ka niya si kati Kristo? Isalakan mo nga tabagim kat isalakan na kami mat. Ngem binabalaw ti kadwa na a kriminal. Kinunana. Di kaya agbutang iti Diyos. Agpapada tayo amin na madusdusa. Rumbang nang agsagabat ta gapo iti inaramid ta. Ngam da ito'y atao. Awan dagas nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus. Laglagi pan na Jesus. Intun mapan ka iti pagariam. Kinuna ni Jesus ken kuana. Ibagak ken kadaytoy. Itang aldaw. Makipagyan kanto kanyak. Ijay paraiso. Ti ipapatay ni Jesus. Dandaniteng nga ti aldaw, idi agsipnget ti intero adaga, kat nagpaut agingga iti 3:00 iti malam. Napigis a naggudwa ti kurtina a naibangbang iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Apaman a nasa una daytoy, nauyusan, tibiyag na. Idi makita ti kapitan ti soldado ti napasamak, nagdaydayaw iti Dios. Pudno nga awan basol daytoy atao kinunana.
Nakita dagiti tattao anapan nagbuya tinapasamak, ket nagawid da amin amang dandanog iti barukong da, amang ipakita iti panagladingit da. Iti adayo basit, nakatakder dagiti gagayem ni Jesus, ken dagiti babae asim mursurot ken kuana, manipod Galilea. Nakita da dagitoy anapasamak. At dalalaki anapan ken ni Pilato, tapno dawatan na ti bangkay ni Jesus. Iso ni Jose, anaggapu iti ili ti Arimatea, ijay Judea. Nalinteg ken nataknang a tao ni Jose, ken paspasungaden na ti idadateng ti pagarian ti Dios. No pay may sa akamang ti Sanhedrin, saan nga imanamong iti ingkadeng ken inaramid da. Kalpasan ti panangibabana iti bangkay, binungon na iti linen alupot, sana ingkabil iti tanam, ana ikungkong iti bato, ken di pay nausar. Aldaw idi a panagsagana, ket dandanin ti aldaw a panaginana. Simurot ken ni Jose dagiti babae a kimmuykuyog ken ni Jesus manipod Galilea. Nakita dati tanem ken panakaikabil ti bangkay na. Kalpasan na, nagawid da ket insagana da dagiti bangbanglo ken sapsapo nga agpaay iti bangkay. Ket iti aldaw ti panaginana, naginanada kas sagudayan ti linteg. Papagayam, ditan tinaggibusan ti espesyal aparang, anaadaw iti nasantuan a kasuratan, asagot mi ita a Semana Santa, kas panakikaykaysa ti Ferds Caballero YouTube channel, iti panagnilin, ken pananglagip iti panagtutuok ni Hesukristo. Tampok dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana tibiyag. Pintun mapu